Naabala man sa implementasyon, mapupunan na ang patrabaho sa Naga River Esplanade sa lugar kan Barangay Dinaga. Sigun kay Alkalde Leni Robredo, dakulang bentahe ang proyekto sa pagpauswag kan turismo, pagpagayon kan palibot, asin pagpakarhay kan mga lakdang sa flood control. Magiging alternatibong agihan man ini na makakabawas sa problema sa trapiko, mantang makakaenganyar sa pagkakaigwanin aktibo asin baskog na salud. May report si Joel Solina. Nakatanaan ng punan ang patrabaho para man sa first phase kang Naga River Esplanade sa Barangay Dinaga. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, igwan ang nakatagamang budget para sa taong 2025 asin para sa presenteng taon ang nasambit na infra project para man pagayunon asin maging walkable ang gilid kang pampang kang Naga River puun sa danlugan sa Barangay Dinaga sa Goods area kang Barangay San Francisco. Aminado ang alkalde na nagkaigwaning abala sa pagpuon sa implementasyon kang proyekto, uli kang inagihang social preparation, dangan iba pa mga balidong rason. Ang nakadelay digdi kasi matinding social preparation ang ginibuta. Gulpimpig settle, tapos nagka-fuel crisis, ang DPWH nag-suspend dahil sa mga operations. Pero ngunyan, si pinakahuri sa itong update na bidding na ninda, igwanang, di ko lang nakuha si pangaran kang bidder. Alam ko akong pangaran kang bidder itong sa MT Villanueva, Del Par yata. Pero ining sa Esplanade ko nakuha si pangaran. Pero ang sabi ninda, ready to start na sinda next week. Pinakiulay man kang alkalde sa DPWH asin kang nakuha kaining kontraktor na puunan ang patrabaho sa area kang Panganiban Bridge pasiring sa Barangay Hall kan Dinaga kumo mabilang ning siyam na bulada ang patrabaho asin maaabutan kaini ang bulan ng Setyembre katakod kan magiging fluvial procession sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Instead na mapuun sa Tabuco Bridge, pagpuun sa Panganiban Bridge, pabalik. Dahil di kayo siya matatapos by September, maaapektuhan ta ang sakay si Danlugan. So sabi ko, magpuun sa Panganiban Bridge pabalik, tangali by the time na makakaabot sila duman sa may Danlugan, kabalik kayo si Danlugan sa Ayuson, napresenta na si design sa simbahan. By the time na makakaabot duman, tapos na si Fiesta. Ang ano kayo naman? First phase pa lang ito? First phase. Ang second phase niya, hanggang digdi sa may Porsche, hanggang sa may Barangay Hall kang San Francisco. Pero matindi pa din niya na preparation, takadakol ang babaguhon. Oras na mahaman, apwera kang pagpapagayon na may koneksyon sa turismo, igwa ining preskong kapalibutan, makakatabang sa flood control, alternate roadway, na makakatabang man sa paglimit sa magabat na bulos ng trapiko sa kasentruhan, dangan mas maiingganyaran tao na maging active para sa indang salud katakod kay ni. Kasud mang Miyerkules, nag-site visit amay man ang personalis kang Public Safety Office sa pamamayon ni Director Rene Gumba, kay ibang personalis kang City Mayor's Office sa panginginot ni Attorney Nurin San Luis Lutey, asin Ma'am Babet Labadia, dangan si PSO Traffic Management Division Head Arnold Fausto, maraman hilingon ang temporaryong magiging lokasyon sa loteng pagrurugaring kang PNR para sa terminal kang PUJ na mga biyaheng kararayan San Isidro, Carolina, Manikwason asin Pacola na maapektuhan sa pagpuong kang pagpatrabaho sa nasambit na ng proyekto. Magkakaigong itang staging area sa may PNR property digdiyo sa Blumentritt. Pero maagi man girari siya duman. Pag pwede na siya again. Ang problema ta kaya itong kataiba kang Villa Rosita. Hababaon duman ang tinampo isasakat. Para di siya pagparabahaon, isasakat. So pag pagtatrabaho to di niya maagihan. So ngunya nagigibo ning traffic plan. PSO police sa kasina Attorney Norin. Ginigibuhan nindang traffic plan ta ngunyan kaya pwede pang mag-agi sa Hong. Di duman mga terminal pero maagi sa Hong si ma-pick up din pasahero. Pero pag yao na si patrabaho digdi sa may park kan Danlugan, di ito maaagihan. Dahil nga isasakat si tinampo. Iyo to si kaipuhan ta maghanap ng ibang pag-pick upan ng pasahero. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. At Nagangunyan.
Ika ako, kita ang naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang naga ngunyan sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.